פיין, אונז האלט מיר דא מלכים בית י ט פסוק כ. so די מעשה דא איז אז מ'האט נעכטן געזען אז חזקיהו האט געדאווענט זיין תפילה, ער האט באקומען א מגילה געשריבן פון סנחריב אליין, ער האט עס גענומען און עס אויסגעשפרייט צו די אייבערשטער און געדאווענט א תפילה צו די אייבערשטער, בעצם זאגנדיג אז ס'איז סנחריב האט זיך אנגעהויבן מיט די אייבערשטער, און דאס איז די תשובה וואס ישעי' הנביא שיקט אים צוריק. so דא האט ער נישט געשיקט קיין שליחות צו ישעי', פריער האט ער געהאט געשיקט א שליח צו ישעי', אפאר שליחים, דא איז נישטא קיין שליח צו ישעי', דא ער דאווענט, אבער ישעי' הנביא באקומט א נביאה, וישלח ישעיהו בן אמוץ אל חזקיהו לאמור, כה אמר ה' אלהי ישראל, אשר התפללת אלי אל סנחריב מלך אשור שמעתי. השם אלהי ישראל, יא אזוי האט חזקיהו געדאווענט צום אייבערשטן, ויאמר, ויאמר השם אלהי ישראל יושב בכרובים, און דער אייבערשטער שיקט צוריק, כה אמר השם אלהי ישראל, אשר התפללת אלי אל סנחריב מלך אשור שמעתי. וואס איז דארט געשטאנען? הטה השם אזנך ושמע, ושמע, וויפיל מאל געשטאנען דארט שמע? איינס, צוויי, ניין נאר צוויי מאל. מיין פריער איז אויך געשטאנען שמע. יא, די פריערדיגע תפילה איז אויך געשטאנען שמע. anyway, איז ער זאגט שמעתי, איך האב געהערט. זה הדבר אשר דיבר השם עליו. יעצט די אייבערשטער רעדט צו צו חזקיהו כאילו ער רעדט צו סנחריב. so דאס איז געדאווענט, די תשובה איז אזוי. בזה לך. לעגו לך בתולת בת ציון, איך לאך פון דיך. דו סנחריב, בת ציון לאכט פון דיך. בתולת בת ציון. יא, די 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 imagery פון מדמה זיין ירושלים צו א בתולה איז א בתולה איז untouched, ס'איז ריין, קיינער האט נישט געטשעפעט מיט דעם. ירושלים איז א בתולה בעצם, דו האסט עס נישט געטאטשט, און ירושלים די בתולת בת ציון לאכט פון זיך עכט, ס'איז זייער א גרויסע מויל, אבער למעשה, און נישט נאר, נישט נאר זיי, נישט נאר זיי לאכן, בזו לך לעגו לך מיינט אז זיי, זיי אין הארץ, זיי, זיי שפעטן פון דיך, און נישט נאר דעם, נאר אחריך ראש הניעה בת ירושלים, זיי כאילו, זיי האלטן זייער קאפ, דאס אסאך מאל מען, איינער. איינער chews more than he can swallow איז די עולם ס'איז cringy right? ס'איז דאס דאס איז די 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 הניעו ראש די די שאקלען די קאפ איז בעצם א וועג פון פון cringy כאילו don't do it טו עס נישט דאס איז די reaction וואס ירושלים האט צו זיך אז דו הייבסט אן דו רעדסט אזוי גראב דו רעדסט אויף די אייבערשטער stop ווייסט די feeling וואס מ'האט איז אז דו ביסט אזוי נישט נוגע, you stepped out of bounds, you stepped out of bounds און stop all your ahead. דאס איז, meaning די גרויסע מלך הגדול מלך אשור, דו בארעדסט, דו ביסט מחרף און מגדף די אייבערשטער וויפיל דו ווילסט, ירושלים'ס reaction צו דיך איז, stop, ביסט אזוי נישט נוגע. יעצט עכט עכט ירושלים'ס reaction איז נישט אזוי, אבער אזוי וואלט געדארפט זיין די reaction פון ירושלים. ווייל זיי זאגן את מי חרפת וגדפת, ועל מי הרמותה קול, אויף וועם ביסטו מחרף וגדף געווען, אויף וועם ביסטו, וואס הייסט הרמותה קול? הרמותה קול איז ביחס צו די ויקרא קול גדול ליהודית, יא? איז איז נישט נאר דעם, די מי חרפת וגדפת ומי הרמותה קול איז בעצם, פריער האט ער אויך געזאגט, יא? וואס איז געווען זיין מי מי? ער האט אויך געהאט א מי, ניין? על מי בטחת, וואס איז געווען דארט וואס האט ער געזאגט? מה בטחון הזה שבטחת, על מי בטחת כי מרדת בי, יא דאס איז די מה די מי, דא דא אויך, ווייטער, איז איז כלל ישראל זאגט צוריק, צו סנחריב, דו שרייסט, ביסט מורא'דיג גרויס, קענסט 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 זאגן אזוי שארף, מי חרפת וגדפת ומי רמותה קול, ותשא מרום עיניך און דו הייבסט אויף דיינע אויגן על קדוש ישראל, כאילו הייב אויף דיינע אויגן מיינט אז דו קוקסט, דו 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 קוקסט כאילו גרויס, יא, דו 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 הייבסט אויף דיינע אויגן כאילו דו קענסט, ס'איז אין דיין, ס'איז אין דיין playing field. ביד מלאכיך און די שליחים זיי רבשקה און קו, חרפתו השם. האסטו מחרף און מגדף געווען. ותאמר, און דו האסט געזאגט, ברוב רכבי אני עליתי מרום, מרום הרים, מיט מיינע גרויסע, מיט אזויפיל, מיט מיט אלע מיינע chariots בין איך ארויפגעגאנגען אויף די ריזיגע בערג, ירכתי לבנון, און דאס איז די, דאס איז די, די, די end פון. פון לבנון, וואס דארט איז דא גרויסע ריזיגע ביימער, ואכרות קומת ארזים, און איך האב אפגעטשאפט די ריזיגע ביימער, מבחר בראשיו, בראש און ארזים זענען צוויי גרויסע חשוב'ע ביימער וואס מען נוצט אילנות סרק וואס מען נוצט צו בויען גרויסע בנינים, און ס'איז מורא'דיגע טייערע commodities. און איך האב אפגעטשאפט די גרויסע ביימער ואבואה מלון קצו און איך בין געקומען ממש צו די צו די end צו די pinnacle צו די ultimate די קיץ פון פון זיינע פלעצער יער כרמילו דאס איז די וועלדער ס'דא פארשידענע אנדערע sceneries ס'דא די גרויסע בערג ס'דא די ריזיגע ביימער ס'דא די די יער כרמילו איז די וועלדער און די זייער fertile grounds פון זיין פון זיינע societies איז אלע ראשונים דא בעצם לערנען אז ס'גייט ארויף אויף ירושלים ווען דו ביסט געקומען דו האסט געזאגט אז דו גייסט גיין דו גייסט גיין אין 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 מרום הרים יא מרום הרים איז ירושלים ירכתי לבנון די בית המקדש הייסט לבנון ואכרות קומת ארזים מבחר בראשיו איך גיי פארברענען די בית המקדש איך גיי פארברענען די בית המלכות ואבואה מלון קצו יער כרמילו קדשי קדשים אלע ראשונים לערנען אזוי פשט און אני כרתי און נישט נאר דעם נאר איך האב געגראבן ושתיתי מים זרים, און איך האב געטרונקען וואסער אין פרעמדע פלעצער, ואחרב בכף פעמי כל צורם יאורי מצור, און מיט די פיסטריט פון מיינע סאלדאטן, basically, האב איך אויסגעטריקנט אלע די אלע די די יאורים, יא, אלע די די rivers, יאורי מצור אפשר מיינט די Nile per se, יא, די מצור איז מצרים אפשר, ס'מיינט אז איך האב אזויפיל soldiers איך קען אויסטריקענען די Nile מיט זייער פיסטריט. דאס איז וואס סנחריב זאגט, אבער דער אייבערשטער זאגט אים צוריק, הלא שמעת, האסטו אפשר געהערט, למרחוק אותה עשיתי, איך האב דאס אלעס געמאכט לאנג צוריק, די גאנצע וועלט האב איך געמאכט, למימי קדם, איך האב עס געמאכט שוין פון די פון די פריערדיגע טעג די גאנצע וועלט ויצרתיה, יא איך האב אלעס געמאכט, די די גאנצע די גאנצע יצירה איך האב דיך געמאכט, איז עתה הוויתיה, און יעצט האב איך אפגעמאכט basically, איך האב אפגעמאכט אז די צייט איז געקומען אז חרוב צו מאכן די אלע פלעצער, ותהי להשעות גלים ניצים ערים בצורות, אז ערים בצורות, meaning אז גרויסע באפעסטיגסטע שטעט, זאלן זיין חרוב אזוי ווי גרויסע piles פון בערג פון שטיינער. ס'איז זייער שווערע ווערטער אבער אזוי דארף מען ליינען די פסוקים. ערים בצורות, meaning די ערים בצורות זאלן זיין גלים, יא א גל פון פון א גל אבנים, און ניצים אפשר מיינט flowers כאילו פון דארט ווי עס וועט ארויסקומען גראזן. להשעות איז איז אויך א לשון פון חורבן. על כל פנים איז איך האב לכתחילה designed די גאנצע וועלט. אלע די פלעצער ווי דו ביסט דארט אנגעקומען, אלע די ביימער ווי דו האסט געטראכט דו גייסט שאפן, אלע יאורים ווי דו האסט טרוקן געמאכט, איך האב זיי אלע געמאכט. און איך האב זיי געמאכט און איך האב אפגעמאכט די צייט איז געקומען זאל חרוב ווערן. און דו ביסט געווען די tool וואס איך האב גענוצט. meaning דו ביסט מורא'דיג proud, דו ביסט זייער boastful אז דו גייסט קומען fight ן קעגן מיך. דו ביסט מיין לאנגע האנט, איך האב זיי געמאכט, איך האב דיך געשיקט, די גאנצע צייט act סטו אלס מיין agent. ויושביהן קצרי יד, די מענטשן וואס זיצן דארט, ס'איז נישט פשט אז דו האסט געוואנען די מלחמה אז דו ביסט מורא'דיג שטארק און מורא'דיג געלונגען און קיינער קען דיך נישט געווינען, ס'איז אז די מענטשן וואס זענען דארט געווען די defenders פון אלע פלעצער וואס זענען חרוב געווארן, זיי זענען קצרי יד, זיי האבן קליינע הענט, חטי, זענען צעבראכן ווי א וואוישע, זיי קענען זיך שעמען. הוי עשב השדה, זענען אזוי ווי גראזן אין די פעלד וירק דשא, חציר גגות, אזוי ווי אויסגעטריקנטע גראזן, אזוי ווי אזוי ווי שטרוי אויף די דאך, ושדפה לפני כמה, אזוי ווי די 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 תבואה וואס ווערט צוקלאפט נאך פאר ס'קען נישט שטיין גראד, ס'איז צוקלאפטע תבואה. יעצט בשבתך, דאס איז דו זיצט, וצאתך און דו גייסט ארויס, ובואך און דו קומסט, meaning דו גייסט אין מלחמה, דו קומסט אין מלחמה, דו זעצט דיך אוועק, דו ביסט proud, דו געוועלטיגסט, דיינע ups and downs, דיין דיין גאנצע דיין גאנצע התנהגות ידעתי, איך ווייס עס, meaning איך ווייס עס ווייל איך טו עס, און נישט נאר דעם והתרגזך עלי, און דאס אז דו האסט די חוצפה נאך צו מיך בארעדן און צו act ן אזוי קעגן מיך, דאס ווייס איך אויך. meaning איך בין involved יעדן טאג, איך ווייס ווען דו שטייסט אויף, איך ווייס ווען דו גייסט שלאפן. די מלחמות וואס דו געווינסט איז ווייל איך ברענג דיך צו מענטשן וואס קענען זיך נישט defend ן, ווייל זיי זענען ripe, מען דארף פטור ווערן פון זיי, איך האב געבויט זייערע societies, איך וויל יעצט חרוב מאכן זייערע societies, איך נוץ דיך אלס א tool ווי אזוי חרוב צו מאכן societies קעגן מענטשן וואס, ס'איז נישט פשט אז דו ביסט שטארק נאר זיי זענען defenseless people. און איך ווייס ווען דו קומסט, איך ווייס ווען דו גייסט, איך ווייס ווען דו זיצט, איך ווייס אלעס. און איך ווייס אויך אז דו ביסט א גראבער מחוצף. יען, אבער יעצט אזוי, זאלסט וויסן אזוי, דאס אלעס אז דו האסט גע act ט און דו האסט געטון און דו האסט געוואנען מלחמות און אלע די אכזריות by the way וואס דו האסט געטון איבער די גאנצע known world אז דו ביסט א מושל בכיפה און דו ביסט א אכזר נורא ואיום, דאס איז נישט מיין פראבלעם. מיין פראבלעם איז אז דו האסט גערעדט צו גראב. יען, התרגזך עלי, דו האסט גערעדט אזוי ברוגז קעגן מיך, ושננך עלה באזני, און די און דיין חוצפה איז געקומען אין מיינע אויערן, און וועגן דעם ושמתי חכי באפך, איך גיי לייגן basically א חכי איז א א אזוי ווי א בהמה, אזוי ווי א leash, אזוי ווי מען לייגט אריין אין אין, ס'איז נישט א leash, אפשר איז א מויל שלאס? ס'איז א leash, יא, meaning ס'איז א leash. so ושמתי חכי באפך, איך גיי לייגן א leash אין דיין נאז, ומסגי בשפתיך, און דאס איז, דאס איז די מינע, דאס זענען די פארשידענע זאכן וואס מען לייגט אויף חיות אדער אויף די נאז, ווייסט מען שלעפט געוויסע, געוויסע קעמלעך אדער געוויסע זאכן, מען לייגט אריין גרויסע rings אין זייערע נעזער, אדער אויף די האלז אדער אין די מויל, wherever, wherever מען שלעפט בעלי חיים, איז basically די אייבערשטער גייט דיך ארויפלייגן אויף דיך א leash, און איך גיי דיך שלעפן זייער זייער שיינערהייט צוריק צו נעמען דארט ווי דו ביסט געקומען פון, והשיבותיך בדרך אשר באת בה, איך גיי דיך נעמען דארט צוריק ווי דו ביסט געקומען, meaning, דו ביסט ארום געגאנגען די גאנצע וועלט, דו ביסט מושל בכיפה, דו ביסט מורא'דיג proud, עליתי מרום הרים און די נהרות און אלעס ביסטו געגאנגען, און איבעראל ביסטו געקומען, דו האסט נישט געכאפט אז דו act סט אלס מיין agent און וועגן דעם ביסטו געווען א מחוצף, יעצט ביסטו א מחוצף, so איך גיי טון וואס מען טוט מיט א בהמה וואס basically דו ביסט גע act ט, דו האסט געדארפט זיין מיין עס גייט דיך treat ן ווי מען treat א ווילדע הונט, מען וועט ארויפלייגן אויף דיך א גרויסע שלאס, מען גייט דיך שלעפן דארט צוריק ווי דו גייסט, און זיין א וואוילע אינגל וועסט גיין דארט ווי מען הייסט דיך גיין. וזה לך האות, זאגט די נביא יעצט פאר חזקיהו, so חזקיהו איך האב דיך יעצט בעצם געגעבן א גרויסע בשורה, דארפסט פארשטיין חזקיהו ציטערט, חזקיהו איז אין א מצב וואס ער איז אזוי ווי ער האט נעכטן געזאגט פאר די אייבערשטער it's either now or never, meaning ס'איז נישט דא קיין וועג ארויס, דו ביסט יעצט א יושב הכרובים, אלהי ישראל, אלע זאכן, און חזקיהו ממש ציטערט, די נבואה וואס ער באקומט וואס ער קומט צוריק איז אז די אייבערשטער זאגט פאר סנחריב אז you stepped out of bounds, you stepped out of bounds צו די extent אז יעדער איינער וואס האט געהערט האט זיי געקראצט אין די אויער, אז זיי לאכן פון דיך, ביסט א קליין קינד וואס דו האלטסט אז דו קענסט אז דו קענסט דא געווינען די אייבערשטער און דו רעדסט אזוי גראב און דו כאפסט נישט אז דו act סט אלס א agent פון די אייבערשטער וועגן דעם איז די חוצפה וועט דיך קאסטן טייער אז מען גייט דיך דארפן ווייזן דיין פלאץ. וזה לך האות, זאגט די נביא פאר די חזקיהו, זה לך האות אז דאס גייט מקוים ווערן, אין אנדערע ווערטער אז סנחריב גייט נישט איבערנעמען ירושלים און ער גייט צוריק גיין אין די פלאץ ווי ער איז געקומען פון, איז אזוי, I'm sorry, דאס ווען דו גייסט זען וזה, meaning, דאס אז דו העסט זען אז ס'וועט מקוים געווען די נבואה וואס איך זאג, אז סנחריב וואס יעצט זעט אויס ער איז געגאנגען קיין מצרים האט א ריזיגע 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 army, און ער האט איבערגענומען רוב פון ארץ יהודה האט א גרויסע חלק, מיט דעם וועט דו זען אז ער גייט אפטראגן פון דא, און ער גייט נישט ultimately איבערנעמען ירושלים, עט דאך זיין א אות אויף נאך א צרה וואס איז געקומען בעקבות סנחריב, און דאס איז אז ס'איז נישטא קיין עסן אין ארץ ישראל. סנחריב האט דאך למעשה א ריזיגע army, וויאזוי עסט אזא גרויסע army? זיי עסן אלע פעלדער און אלע וועלדער, right? זיי עסן אלע עסן וואס איז דא. so יעצט, אפילו סנחריב גייט, די עולם גייט נאך אלץ שטארבן פאר הונגער פשוט ווייל ס'איז נישטא קיין resources. איז זע אז סנחריב גייט גיין, איז לך האות, ס'וועט זיין פאר דיך א אות אז ס'וועט קומען נאך א נס. און דאס איז אז אכול לשנה ספיח, די יאר עט מען עסן די ספיח, דאס איז ווי די רבי געטייטשט אין חדר די ווידערוואקסונג, דאס איז וואס עט וואקסן פון וואס פאלט אראפ פון I guess וואס סנחריב'ס חברה האבן געשניטן, ס'פאלט אראפ איז די יאר עט מען עסן ספיח, בשנה השנית עט מען עסן סחיש, סחיש איז די ספיחי ספיחין, ובשנה השלישית עט מען שוין קענען זרעו וקצרו ונטעו כרמים ואכלו פריו, און עס עט און ביי די דריטע יאר עט מען שוין קענען איינזייען און מען עט קענען אקערן און מען עט קענען איינפלאנצן פירות, און things are gonna get back to normal. און זוי ווי מ'וועט איינפלאנצן פירות און מ'וועט עסן physical גשמיות'דיגע פירות, מ'וועט קענען survive ן פון די land, אזוי ווי די land גייט האבן א rebirth בעצם פון די גרויסע צרה און יעצט אז עס איז barren, יעצט איז עס בעצם א רעב און יעצט איז מורא'דיגע problems א גרויסע crisis, אבער within דריי יאר וועט זיך די זאך צוריק אוועקשטעלן און עס וועט זיין אזוי ווי ס'ברויך צו זיין, אזוי אויך די מענטשן גייען אויך האבן א similar אין parallel צו די ערד וואס וועט אנהייבן flourish ן נאכאמאל עלן די מענטשן אויכעט און ויספו פליטת בית יהודה הנשארו און די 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 פליטת יהודה וואס איז וואס איז איבערגעבליבן איין מינוט נאר. יא. שורש למטה ועושה פרי למעלה. meaning זיי גייען אויכעט, ער נעמט די imagery פון די פריערדיגע פסוק וואס מען האט גערעדט וועגן די וועגן די וועגן די תבואה, יא מען האט גערעדט פון ספיח, מען האט גערעדט פון תבואה, פון ביימער, פון כרמים, פון פירות, איז אזוי אויכעט יהודה גייט מאכן א שורש למטה, דאס מיינט ער וועט זיך אריין ווארצלען אין די ערד, ער וועט זיין solid אויף די ערד, מען וועט אים נישט קענען אוועק רירן פון ירושלים, פון ארץ ישראל זאלן ווערן מושרש, און eventually ועשו פרי למעלה, און ס'וועט וואקסן פירות, כלל ישראל זאל זיין prosperous, זאלן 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 האבן א surplus, meaning ס'וועט נישט געשען אין א טאג. I guess ס'וועט אויך האבן א ענדליכע process אז ערשט גייט קומען שרשים אונטן ביז ס'וועט מוז מען זען די success אויבן אבער ס'גייט אזוי זיין. זיי זאלן זיך אריינווארצלען אין ארץ זאל זיין secure, זיי זאלן געבוירן קינדער I guess און זאלן זיין prosperous אין געלט און אין רוחניות, זאלן זאלן יעדע זאך וואס וואס א גוטע healthy society העט זיין, כי מירושלים תצא שארית ופליטה מהר ציון, און פון ירושלים דארט העט ארויסקומען צו אנדערע פלעצער אין יהודה, די שארית העט ארויסגיין די שארית הפליטה בעצם, יא meaning די שארית וואס איז איבערגעבליבן פון unfortunately סיי פון די עשרת השבטים, און סיי פון די חורבן נורא וואס סנחריב האט שוין אנגעמאכט אין ארץ יהודה, ס'וועט ארויסגיין א שארית פון ירושלים, פון די בית המקדש, meaning ער האט געוואלט אריינגיין אין די בית המקדש, איבערנעמען די בית המקדש און דארט אוועקשטעלן זיין puppet, איך ווייס נישט וואס, ס'קען זיין פונקט פארקערט, כלל ישראל חזקיהו איז מלכות, ער וועט זיך אוועקשטעלן צו זיין באפעסטיגט אין ירושלים, און פון ירושלים וועט עס האבן השפעה אויף די ארום ארומיגע area ארום דעם, איז מירושלים תצא שארית, ופליטה מהר ציון, און ווי גייט דאס קומען, קנאת השם צבאות תעשה זאת, די קנאה, די קנאה וואס די אייבערשטער וועט מקנא זיין לשמו, וואס סנחריב האט מחרף און מגדף געווען, דאס איז די driving force, איז בעצם די קנאה דא פאר צוויי זאכן, ערשטנס פאר די כבוד פון די אייבערשטער, און צווייטנס בעצם פאר די אהבה וואס די אייבערשטער האט פאר כלל ישראל, איז די קנאות, דאס וועט fuel ן די rebirth, די אייבערשטער וועט צוריקברענגען כלל ישראל מיט א vengeance, דאס איז די נקודה, און. לכן כה אמר ה' אל מלך אשור, לא יבוא אל העיר הזאת, ער וועט נישט אריינקומען אין ירושלים ולא ירה שם חץ, און ער וועט נישט שיסן קיין פייל ולא יקדמנו מגן, און מען וועט נישט דארפן גיין קעגן אים מיט א מגן, ולא ישפך עליה סוללה, און ער וועט נישט מאכן אויף דעם קיין, א סוללה איז א א א די siege engines, מען וועט נישט דארפן מאכן די די ramps מיט די אלע פארשידענע siege ענינים, בדרך אשר יבוא בה, בדרך אשר יבוא בה ישוב, די וועג ווי ער איז געקומען דארט וועט ער גיין ואל העיר הזאת לא יבוא נאום השם. וגנותי אל העיר הזאת און איך וועל באשיצן די שטאט להושיעה למעני ולמען דוד עבדי. יעצט, okay איך ווייס, מ'וועט זען ווען, למעשה איך וויל יעצט א מינוט צוריק גיין, איך וויל יעצט א מינוט צוריק גיין צו די פסוקים וואס אונז האבן געזען אז יעדער איינער טייטשט עס צו זען די פסוקים פון פון ווי ער boast סנחריב יא און ער זאגט ברוב רכבי אני עליתי מרום הרים ירכתי הלבנון ואכנס קומת ארזיו און יעדער דרשנ'ט עס דארט אויף בית המקדש למעשה so דאס מ'האט שוין געשמועסט יא דאס איז די Near Eastern text דאס איז די אלע כתבים פון די מלכי בבל אשור חיתים אלעס anyway דאס איז די בעסטע פירוש אויף תנך דארט שטייט אזוי. so דא, סתם, ווען איך האב געליינט די פסוקים, ס'איז מיך אויפגעלאכטן, ווייל איך האב געליינט דא, איך האב געבלעטערט וועגן, סתם, וויאזוי די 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 קעניגן פון אשור, וויאזוי זיי שרייבן זייערע, יא, נאך מען שרייבט מלחמה, דא די royal scribes, וואס זיי שרייבן די records, און זיי, יא, זיי, so די נוסח so ס'איז דא געוויסע motifs, יא ס'איז דא געוויסע patterns, so פון די patterns וואס יעדע self respecting קעניג פון אשור שרייבט, כ'וועל דיר געבן א דוגמא, א taste. איז ער זאגט דא למשל, יא, אז ער איז געגאנגען און געקומען און האט גע conquer ט, okay, זיי אלע שרייבן ווי זיי conquer ען, beyond Lebanon און beyond, איז זאגט ער אזוי. I went to Lebanon, I cut timber of cedars for the temple of Anu and Adad, the great gods, my lords, and carried them to Ashur, I continued my march to this country of Amurru. So basically, ער איז געגאנגען צו הרי לבנון און האט אפגעטשאפט די ברושים. Upon the command, דאס איז ווייטער, דאס איז א צווייטע קעניג. Upon the command of Anu and Adad, the great gods, my lord, I went to the Lebanon mountains, I cut cedar beams for the temple of Anu and Adad. Twenty eight times האט ער גע fight קעגן געוויסע מענטשן, I even crossed the Euphrates נהר פרת twice in one year, I defeated them, בלא בלא בלא, איין מינוט דאס איז בנוגע די נהרות, קוק נאך א פסוק דא זאגט ער אזוי, דאס איז קעגן א אנדערע people, while I stayed I conquered the towns of Luhuti, destroyed them, tore them down, burned the town with fire, caught the survivors and impaled them on stakes, סתם די idea פון די אכזריות, at that time I seized the entire extent of Lebanon mountain and reached the great sea. I cleaned my weapons in the deep sea and performed sheep offerings to all the gods. So דא זעסטו אז ער גייט ארויף אויף די גרויסע בארג, ער טשאפט אפ די גרויסע דאס און נאכדעם גייט ער all the way, meaning די contrast, basically איך מלך אשור בין איך מרום הרים, איך גיי ארויף די הרי הלבנון, איך גיי ארויף די גרעסטע בערג און איך טשאפ אראפ דאס, און נאכדעם גיי איך all the way אראפ צו די river, איך גיי אראפ נישט צו די river, צו די sea, ער גייט אראפ צו די. צו די ים הגדול basically, פון די גרויסע בערג, און ער גייט אריין אין די ים און ער וואשט זיין געווער אין די ים, דאס איז א act פון איך געוועלטיג אין די גרויסע בערג, איך געוועלטיג אין די אין די אין די ווי הייסט עס אין די אין די נהרות, אבער איך האב געהאט דא ממש א לשון וואס איז געווען. verbatim די די וואס וואס ס'שטייט דא אין די נביא. ער זאגט דא, ווי איז עס? ממש, איך מיין ס'איז געווען אפילו סנחריב אליין. ער האט געזאגט, אה, ניין דאס איז נישט סנחריב, דאס איז סרגון. ער זאגט אזוי, I led my army over the Tigris and the Euphrates, ס'איז די צוויי ריזיגע rivers, און at the peak of the flood, די spring flood, יא, ס'איז די גרעסטע season ווייל דעמאלטס קומט אראפ אלע שניי פון די גרויסע בערג, און so די spring איז די גרעסטע איז די גרעסטע floods וואס איז דא, so די צוויי גרעסטע rivers אין די גאנצע מעסאפאטעמיע, יא, meaning וועגן דעם הייסט עס, ס'איז די פלאץ צווישן די ריזיגע rivers נהר פרת און די חידקל, די צוויי גרויסע rivers אין די spring ווען ס'איז די מערסטע דאס, האט ער איבערגענומען איז at the peak of their flood, די spring flood, as if it be dry ground. ער האט עס געמאכט basic כאילו עס איז dry ground, אין א אנדערע פלאץ האב איך געזען ווי ער זאגט אז ס'איז געווארן dry ground. ממש וואס איז basically, סתם אזוי, די פסוקים על פי פשט quote verbatim ממש די די גאנצע, ס'איז אזוי ווי איינער גייט quote ן א טויזענט יאר טראמפ אדער איינער אזוי און ער זאגט יו דזש אדער אזא מין זאך, איז יעדער איינער וואס איז דארט כאפט exactly וואס ער רעדט. דא די נביא parody ט די אשורי style פון boasting פון successful wars און ממש דאס זאגט ער יא, על מרום הרים ירכתי לבנון איך בין ארויף ואכרות קומת ארזים מבכה בראשם, ממש וואס איז דא געשטאנען, איך בין ארויף געגאנגען אין די גרויסע בערג פון לבנון איך האב געטשאפט זייער גרויסע ביימער, איך האב זיי אהיים גענומען צו מיך, און אני כרתי ושתיתי מים זרים און איך האב געטרינקן וואסער, און למשל דארט איז אז איך האב גע clean ט מיין שווערד אין די וואסערן פון אנדערע מענטשן, איך האב גע clean ט מיין שווערד, דאס איז די אקט פון ultimate war, פון שליטה, איך איך own דיינע, איך own די גרעסטע בערג, איך own די טיפסטע וואסערן, איך בין אנגעקומען ואחרב בכף פעמי כל מי, יא, ממש די ווערטער, איך בין אריבערגעגאנגען די די טיגריס די יופרעטיס, איך האב עס טרוקן געמאכט מיט מיינע סאלדאטן'ס פיס טריט, דאס איז ממש, סתם ס'איז beautiful צו זען ווען ווען ס'איז ווען ס'איז אזוי beautiful, anyway, איז דאס איז די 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 די. דאס איז די נבואה וואס חזקיהו המלך זאגט פאר ישעיה הנביא זאגט פאר חזקיהו המלך אז סנחריב קומט נישט צוריק, און נישט נאר ער גייט צוריק גיין, ושמתי חכי באפך, אז איך גיי דיך צוריק נעמען דארט ווי דו באלאנגסט, נאר דאס וועט זיין א אות אז כלל ישראל וועט אי"ה וואקסן און ס'וועט צוריק קומען צו זיך, און זאלן צוריק קומען צו די כוחות. וואס איז געווען? און נישט נאר דעם, די גאנצע זאך גייט אונטערגיין אן קיין איין פאל, מ'וועט נישט שיסן קיין איין פאל. פארוואס גייט דער אייבערשטער עס טון? למעני ולמען דוד עבדי. ויהי בלילה ההוא, ס'איז געווען אין יענע נאכט. וועלכע נאכט? יענע נאכט. חזל זאגן ס'איז געווען ליל פסח. ויצא מלאך השם, ויך במחנה אשור מאה שמונים וחמשה אלף. 185 טויזענט סאלדאטן, basically די גאנצע army פון אשור, וישכימו בבוקר והנה כולם בקרים מתים, זענען אויפגעשטאנען טויט. עס מיינט נישט זיי זענען אויפגעשטאנען טויט. ס'מיינט אז די מענטשן אינדערויסן אין ירושלים, basically מ'דארף אריינפילן די blanks. סנחריב איז צוריק געקומען, ער איז געווען נאנט צו ירושלים, און איז געקומען מיט א tremendous army, 185 טויזענט סאלדאטן, און זיי, חזקיהו המלך און אלע חברה וואס שטייען אינדערויסן און זענען פחדים נוראים שטייען אלע ווייסן נישט וואס צו טון, און זיי שטייען אויף און גארנישט, ס'איז טויט, קיינער, זענען אלע טויט. ויסע וילך וישב סנחריב, סנחריב ויסע וילך וישב, אז דריי לשונות איינס נאכן צווייטן, אז basically ער האט געכאפט און געלאפן, וישב בנינוה און ער איז צוריק געגאנגען צו נינוה. ויהי, הוא משתחוה בבית נסרוך אלהיו, די מעשה איז סאך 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 שפעטער, אז ער איז געווען איין טאג אין בית נסרוך אלהיו, אין זיין געטשקע'ס טעמפל, ואדרמלך ושרצר בניו, און זיינע קינדער אדרמלך און שרצר זענען דארט געווען מיט אים, הכהו בחרב זיי האבן אים געהארגעט, והמה נמלטו ארץ אררט וימלך אסרחדון בנו תחתיו. so basically איז געווארן assassinated דורך זיינע אייגענע קינדער, ס'איז sound אויס געווען ממש די נעקסטע טאג, אונז ווייסן מיר historically ס'איז געווען בערך צוואנציג יאר שפעטער, אבער ultimately איז ער געפאלן ווי א הונט צו דאס. יעצט אפאר נקודות. ס'דא א פראבלעם וואס די historians האבן זיך זייער ברוך אתה אדוני אלהינו מלך העולם שהכל נהיה בדברו. למעשה פון ווען מ'האט discovered סנחריב'ס די זיינע שרייבעריי איז די חוקרים האבן געהאט א גרויסע פראבלעם ווייל ער האט זייער אנדערע מעשה. אין זיין מעשה האט ער געוואנען חזקיהו. און פארשטייט זיך ס'איז דא צוויי groups פון מענטשן, ס'איז דא די וואס זאגן okay די מעשה דא איז אויפגעמאכט, און ס'איז דא וואס זאגן אז meaning א איד וואס גלייבט אין נביא איז האט נישט קיין שאלה בכלל meaning דאס. למעשה אבער האב איך געזען אז ס'איז דא א איינער פון די גרעסטע חוקרים אין די ענין, איז האב איך געזען א מורא'דיג אינטערעסאנטע זאך, ער זאגט אז ווען מ'קוקט אדורך סנחריב'ס record, און עס איז סתם, ס'איז אינטערעסאנט צו זען, ווייל ס'געבט דיך א געוויסע, יעצט, ערשטנס מ'דארף פארשטיין אז די חברה, ס'דא געוויסע זאכן, ווען ער גייט א מלחמה, נישט דא, מ'שרייבט נישט א defeat, right? נישט דא אזא זאך, מ' record נישט א defeat, ווייל ס'נישט דא קיין defeat, ס'נישט דא אזא זאך אין די history, דו control סט די history, און נישט דא קיין defeat, מ'האט נישט קיין defeat. יעצט, וואס ער זאגט איז אז ס'איז זייער אינטערסאנט עס קוקן אין די record פון וואס סנחריב שרייבט, איז ער שרייבט וועגן די קאמפיין ווי ער גייט קעגן יהודה, יא, ס'הייבט זיך נישט אן ביי יהודה, ס'הייבט זיך אן ביי צור און פלשת ביז ער קומט אן צו יהודה, און if you follow the pattern, כ'וועל דיר געבן פשוט א קליינע taste, יא, in my third campaign I marched against Hatti, די קעניג פון צידון, whom the terror-inspiring glamour of my lordship had overwhelmed, fled far overseas, ער איז אוועקגעלאפן, און און מיינע געטער זענען אריינגעקומען, איך האב איבערגענומען אלע זיינע שטעט, און און זיי האבן אלע מיך געקושט די פיס, און איך האב אריינגעלייגט איינעם אנדערש זאל זיין דארט די קעניג. okay, דאס איז צור. די נעקסטע זאך. As to the kings of Amurru, מנחם האט ער געהייסן, from סאסמיס whatever, און ער נעמט א גאנצע ליסט פון מענטשן דארט, זיי האבן געברענגט gifts, זיי האבן מיך געקושט די פיס, אבער דער קעניג, ער נישט. so וואס איך האב געטון מיט אים איז, איך האב גענומען דער קעניג, מיט זיין גאנצע משפחה, מיט זיין ווייב מיט קינדער, מיט זיינע ברידערס, מיט אלע זיינע געטשקעס, און איך האב גענומען דער קעניג פון, דאס איז ערגעץ אין, איך ווייס נישט וואו, פון עפעס א אמורי, און איך האב אים אוועקגעשיקט אין גלות. next. אין continuation בין איך געגאנגען צו בית דגון, וואס דאס איז לכאורה ערגעץ אין פלישתים, יפו, בני ברק, by the way, באקומט א shout-out, בני ברק, עזרה, cities belonging צו צדקיהו וואס האבן זיך נישט געבוקט צו מיך, און איך האב גענומען די governors דארט און איך האב זיי אלע געשיקט אין גלות בלע בלע בלע. און אזוי גייט עס פון איינער צום צווייטן. יא, so דו כאפסט די pattern. די pattern איז, איך בין אנגעקומען צו א פלאץ, די חברה האבן זיך נישט אונטערגעגעבן צו מיך, איך האב גענומען זיי, איז אזוי, אדער איז דא אפאר options ווי אזוי די אלע templates ארבעטן, אדער די קעניג האט געהויבן פיס און אנטלאפן, און איך האב געשטעלט א puppet master, איך האב אויסגעליידיגט אלע זייערע אוצרות, אדער אדער איך בין אריינגעגאנגען, איך האב זיי געוואנען די מלחמה, און איך האב געהארגעט די קעניג, און whatever, דאס זענען די צוויי דאס, ביי חזקיהו שטייט אזוי, As to Hezekiah the Jew, he did not submit to my yoke, I laid siege to 46 of his cities, און ער שרייבט באריכות גדולה ווי אזוי די siege איז צוגעגאנגען, himself I made a prisoner in Jerusalem, his royal residence, like a bird in a cage. so basically איך האב אים געטרעפט ווי א פייגל אין א cage אין ירושלים. I surrounded him with earthwork in order to molest those who were leaving his city's gate. קיינער קען נישט ארויסגיין פון די שטאט. His towns which I had plundered האב איך גענומען. פיין. Thus I reduced his country און finished. און נאכדעם שטייט דארט אז אז חזקיהו האט מיך געגעבן אסאך אסאך געלט. און ער האט עס געברענגט צו מיך אינדערהיים. זאגט ער אז עס איז מורא'דיג. ער זאגט, ליין די מעשה, דארפסט גארנישט טון. פארגעס פון תנך א מינוט. ליין די מעשה, וואס שטייט דא? שטייט דא ער גייט קעגן מלחמה פיר פינף kingdoms. יעדער איינער דא די זעלבע מעשה. איך קום אן צו א פלאץ, איך הרגע די important מענטשן, איך הרגע די קעניג, איך שיק אים אין גלות, whatever, X Y Z, און איך נעם אלע אוצרות, איך נעם אלעס, און איך שטעל אוועק א puppet. יעדער איינער, די זעלבע pattern, צענדליגע שטעט האט ער דא אויסגערעכנט. און די גאנצע זאך. און יעדער איינער follow, די פראבלעם דא איז, וואס זאל ער שרייבן וועגן ירושלים? ער איז געקומען פאר די prize, ער איז געקומען פאר די קעניג, ער איז געקומען פאר די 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 ultimate, פאר די capital city, און ער האט עס נישט באקומען. so וואס דארף ער טון? דארף ער, וואס ער טוט דא איז beautiful. פשוט psychologically צו קענען wrap ן די מעשה שיין, לייגט ער די כופר וואס מען האט געזען אין די נביא אז חזקיהו האט געהאט געשיקט די כופר פארדעם, די געלט וואס חזקיהו האט געהאט געשיקט פארדעם, וואס נאכדעם סנחריב האט אפגעמאכט ס'איז נישט גענוג איך גיי anyway גיין אין מלחמה, האט ער גערוקט צו נאכדעם, און ער האט געמאכט sound כאילו איך האב מורא'דיג שטארק אפגעטון חזקיהו איך האב אים געטרעפט אין ירושלים like a bird in a cage, יא גערעכט, אבער חזקיהו איז די איינציגסטע מענטש אין די גאנצע ליסט וואס איז געבליבן intact, ער האט זיך נישט אונטערטעניגט בפועל, meaning ער איז געבליבן אין זיין capital city, סנחריב האט נישט מצליח געווען צו penetrate ן די חומות פון ירושלים, ער וויל נישט, און מאיזה סיבה שהיא איז סנחריב האט אויפגעגעבן. ער איז די איינציגסטע קעניג אין די גאנצע region וואס האט survive ט סנחריב, נישט דא, דו רעדסט פון אדום, מואב, פלשת, מצרים, צור, צידון, ארם. בבל, נישט דא קיין איין קעניג אין די גאנצע Near East וואס האט survive ט סנחריב, נישט דא אזא זאך, וועגן דעם זאגן חזל בא סנחריב ובלבל את העולם, און דאס איז by the way, דאס איז recorded דא, דא און נאך פינף זעקס זיבן אזעלכע שטיינער, סנחריב רעכנט אויס יעדע פלאץ ווי ער איז אנגעקומען, ווי אזוי ער האט עס איבערגענומען, און למעשה מען ווייסט historically אז ס'איז געווען at a certain point וואס ער האט איבערגענומען די גאנצע Near East, ער איז געווען מושל בכיפה ווי חזל זאגן און ס'איז טאקע אזוי געווען. יעצט איז דא איין מענטש וואס זיין וועג פון דאס wrap ן איז, I trapped him like a bird in a cage, און ער האט נישט געקענט ארויסגיין און יעדער איינער וואס איז ארויסגעקומען פון די חומה ירושלים האב איך מסדר געווען. זייער גוט, סוף כל סוף דו האסט נישט געקענט touch ן זיין חומה, האסט נישט געקענט touch ן דעם מענטש, אזוי ווי די אייבערשטער האט געזאגט, וגנותי את העיר, און finish, ס'וועט נישט פליען קיין חץ, און מאיזה סיבה שיהיה האט ער זיך געהויבן און אוועקגעגאנגען. Herodotus, וואס איז די father of history, אויך הייסט די father of lies, כידוע, די father of history, די father of lies. Herodotus שרייבט אז נישט וועגן יהודה, ער זאגט אז ס'איז ידוע, ער קען בקבלה א מעשה, אז סנחריב ווען ער איז געווען אויף די וועג צוריק פון מצרים, איז געווען א ריזיגע מגיפה, איז געווען עפעס מייז, א ריזיגע מגיפה, איז אויסגעשטארבן רוב פון זיין army, און ער איז צוריק געלאפן קיין נינווה. דאס איז אונזער מעשה, ס'איז געווען א מגיפה, אזוי שטייט, ס'איז געווען א מגיפה. ס'איז געווען, נאכאמאל, וואס הייסט ויך השם, וואס מיינט ויך השם? פארשידענע אופנים, ס'איז נישט אפגעפרעגט צו זאגן ויך השם אזוי ווי אסאך מאל שטייט ויך השם מיינט א מגיפה, ס'האט אויסגעבראכן א ריזיגע מגיפה דארט אין אין די camps, by the way איך ווייס נישט צו זיי האבן געוואוסט דעמאלטס, אבער איינע פון די וועגן ווי אזוי למשל די bubonic plague איז ארום געגאנגען איז געווען דורך rats, יא ווי אזוי די bubonic plague גע travel ט פון איין פלאץ צום צווייטן, די גרעסטע plague אין history, ס'האט געהארגעט א דריטל פון גאנץ Europe, ס'איז געגאנגען דורך fleas וואס גייען אויף rats, basically די rats זענען געגאנגען פון איין פלאץ צום צווייטן און מיט זיי געגאנגען fleas און די fleas האבן געטראגן די plague, די plague איז ארומגעגאנגען דורך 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 rats basically, so ס'איז ממש נישט אפגעפרעגט, די אלע, מ'שטעלט צוזאם אלע pieces אין די puzzle, איז ס'איז beautiful, ווייל מ'זעהט אז ער record ט אליין, דאס איז, וואס איך זאג וואס איך ווער אזוי נתפעל, ווייל הונדערט יאר האט מען געליינט דאס, און יעדער איינער געלאכט, אז אין נביא שטייט א שיינע מעשה, אבער אבער historically כאילו מ'האט א א record פון א אנדערע מעשה. וואס ערשטנס לאדם, און מענטשן האבן זייער ליב אוועקצומאכן נביא, meaning די חברה וואס טוען אין דעם אין די ענינים, אבער בעיקר, ליין עס ווי א מענטש, ליין עס carefully, און אויך עובדה בשטח. ס'איז דא א מציאות אז חזקיהו המלך איז די איינציגסטע מלכות וואס האט survive ט די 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 סנחריב, הלא דבר הוא. על כל פנים, אונז ווייסן מיר וואס דאס איז, דאס איז למעני למען דוד עבדי. און אזוי איז טאקע געווען, ס'איז געווען ויך השם פסח ביינאכט, ויך השם א מגיפה, און 185 טויזנט סאלדאטן, איז by the way, א א army פון סאלדאטן איז א perfect פלאץ פאר א plague, ס'גייט אזוי, so דאס איז די אייבערשטער ברענגט איין איין rat מיט איין מייז און finish, די גאנצע זאך איז over, און אזוי איז טאקע געווען, און למעשה חזקיהו איז געראטעוועט געווארן, ירושלים איז געראטעוועט געווארן, מען האט נישט געזען די ישועה, דא עס האט אויסגעזען ווי עס גייט אונטערגיין, נישט געווען נישט געווען קיין שום האפענונג ווי אזוי ירושלים, מען זעט אליין די צעריסענע קליידער, מען וויינט מען וויינט מען וויינט, מען גייט, למעני ולמען דוד עבדי. און איך האב געוואלט פארלערנען, אבער מען דארף דאווענען מעריב, ס'איז דא א beautiful נבואה פון פון ישעיה פרק י', וואס ער רעדט אויף די מעשה, הערליך שיין, ער לייגט אראפ סנחריב, און און די אייבערשטער זאגט אים כאילו פארוואס רעדסטו אזוי גרויס, הישגה המסר על מניפו, הגרזן על החוצב, כאילו איינער וואס די האק, די האק האט עפעס א גאווה אויף די האנט וואס וואס האקט אים, וואס נוצט אים, דו ביסט א tool, די אייבערשטער נוצט דיך, אויב דו גייסט זיין א גרויסער בעל גאווה, וועט מען דיך ווייזן וואס ס'קומט דיך, און אזוי איז טאקע געווען. ושלום.